Konieczność szybkiego dokonywania napraw sprzętu i uzbrojenia w warunkach polowych nie jest niczym nowym. Ciekawie natomiast wygląda adaptacja najnowszych osiągnięć technologicznych na potrzeby takich zadań. Widać, jaką rolę zaczynają odgrywać systemy CAD/CAM, szybkie prototypowanie i wytwarzanie, w tym zwłaszcza druk 3D, nie tylko w przemyśle, ale także na współczesnym polu walki. I o tym będzie ten krótki materiał. Zapraszam do oglądania. Podczas odbywającego się w tym tygodniu szczytu Milam, poświęconego przede wszystkim wykorzystaniu nowoczesnych technik wytwarzania przyrostowego na potrzeby przemysłu zbrojeniowego czy wręcz wojska, pojawiła się dosyć istotna informacja o nawiązaniu współpracy przez dwie firmy z branży. Jedna z nich, Thousand Kelvin, zajmuje się implementowaniem rozwiązań bazujących na sztucznej inteligencji wprost do oprogramowania komputerowego odpowiedzialnego za przygotowanie plików modeli do druku 3D, czyli właśnie do wytwarzania przyrostowego. Artificial Intelligence ma za zadanie bieżącą kontrolę tak geometrii drukowanego detalu, jak i samego procesu druku, wytwarzania. Pozwala to uzyskać wysokiej jakości część lub potrzebny zamiennik już za pierwszym razem, bez konieczności wprowadzenia poprawek i ponawiania całego procesu, a to oznacza oszczędność czasu, materiału i energii. Druga z tych firm, norweska Fieldmade, dostarcza kompleksowe systemy do projektowania i druku z metalu w technologiach Additive Manufacturing, integrując rozwiązania znanych producentów w kompletny, opancerzony i mobilny kontener będący w zasadzie mini-fabryką. Jak wspomniałem, nie jest to z pozoru nic niezwykłego, ba, wręcz jest to powszechne, chociaż nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę. Mobilny warsztat to taki odpowiednik skrzynki z narzędziami wożonej przez nas w samochodzie, która ma umożliwić nam wykonanie ewentualnych napraw i czynności obsługowych w trasie. W mikroskali są nim tzw. niezbędniki lub narzędzia typu multitool, które żołnierz może mieć przy sobie jako wyposażenie indywidualne przydające się w doraźnych naprawach broni. W skali makro będzie to właśnie zabudowa kontenerowa na ciężarowym podwoziu lub niezależny moduł kontenera, który można zdjąć z pojazdu i postawić w dowolnym miejscu. Wiele z tych konstrukcji posiada własny, najczęściej hydrauliczny system podnoszenia, opuszczania, samopoziomowania na gruncie, jak chociażby rodzime specjalistyczne kontenery z firm Pexpool czy Armpol. Nie jest to też wynalazek naszych czasów. Już w starożytności, a potem w średniowieczu, w taborach podążających za wojskiem ciągnęły wozy z mobilnymi warsztatami płatnerskimi i kuźniami. Proszę zwrócić uwagę na ten obrazek ukazujący formę obrony okrężnej w obozowisku forcie, utworzonym z wozów taborowych. W prawym górnym rogu widać wóz z mieczami. Może służył tylko do transportu, a może pełnił także rolę właśnie takiego mobilnego warsztatu. Wyposażenie kuźni polowej także przewożono na takich wozach. Tutaj z kolei widać zdjęcie mobilnej rusznikarni na podwoziu samochodu ciężarowego wykorzystywanej w czasie Powstania Warszawskiego. Polecam przy tej okazji film o najciekawszych konstrukcjach powstańczej broni. Link znajdziecie powyżej. W naszym wojsku do niedawna żołnierze z mobilnych zespołów remontowych korzystali z warsztatów umieszczonych na starach 660 i 266. Do 2022 roku zamierzano wprowadzić ponad 600 nowych, uniwersalnych, kontenerowych warsztatów, ale przyznam, że nie wiem, czy udało się ten plan zrealizować. Głównym zadaniem żołnierzy z mobilnych pododdziałów remontowych jest jak najszybsza naprawa uszkodzonego sprzętu, wozów bojowych, transporterów, ale też karabinów czy sprzętu łączności. Wykorzystywane przez nich nowoczesne mobilne warsztaty zasadniczo składają się z dwóch podstawowych części – technicznej i roboczej. W pierwszej znajdują się systemy techniczne w formie wymiennych modułów, takie jak sprężarka powietrza, układy filtrowentylacji i osuszacza, układ podnoszenia kontenera, zespół prądotwórczy czy klimatyzacja. Część robocza to możliwie przestronne pomieszczenie przygotowane do pracy, wyposażone w narzędzia i sprzęt potrzebny do realizacji dedykowanych zadań. W przypadku kontenerów Fieldmade z serii AM Nomad znajdują się tam komputery wyposażone w systemy CAD/CAM, a także profesjonalne drukarki 3D pozwalające na wytwarzanie tworzyw sztucznych i metalu. W tym zakresie Fieldmade współpracuje m.in. z uznanym producentem Markforged. Jestem w stanie wyobrazić sobie sytuację, gdy zachodzi konieczność wydrukowania czegoś możliwie szybko. Może to być element wyposażenia, część, detal, który nie ulega uszkodzeniu na skutek normalnej eksploatacji. Nie znajdziemy go więc w magazynie części zamiennych lub nie jest już dostępny.
może jednak ulec zniszczeniu na skutek działań wojennych, ostrzału, trafienia. Brak takiej części w magazynie przestanie być problemem, gdy posiadamy dokumentację techniczną w postaci pliku CAD i dysponujemy maszynami do wytwarzania przerostowego. Wtedy taki element możemy wyprodukować, czyli de facto wydrukować na miejscu. Przy okazji polecam film o konwersji czeskiego pistoletu maszynowego, wykonanej z pomocą elementów wydrukowanych na drukarkach 3D, a pozwalających na dostosowanie tej historycznej już broni do współczesnych warunków. Fieldmate, firma wywodząca się z Norweskiego Instytutu Badań Obrony, specjalizuje się w zakresie napraw i produkcji części wykonywanych na miejscu, m.in. wykorzystując swoją serię kontenerowych mikrofabryk Nomad. Od momentu założenia w 2016 roku Fieldmate stał się liderem technologicznym w zakresie przenośnych mikrofabryk stosujących technologię Laser Powder Bed Fusion. Technologia ta została skutecznie zademonstrowana podczas wielu ćwiczeń polowych i wdrożeń komercyjnych w sektorze energetycznym. Firma od początku współpracuje w tym zakresie z powodzeniem z norweskimi siłami zbrojnymi i innymi jednostkami obronnymi. Seria minifabryk kontenerowych Nomad umożliwia przyrostowe wytwarzanie części zapasowych lub komponentów technicznych w czasie rzeczywistym w rejonie ich zapotrzebowania lub w jego bezpośrednim sąsiedztwie. Moduły Nomad można transportować drogą powietrzną, morską i lądową. Działają one w pełni samowystarczalnie nawet w ekstremalnych warunkach. Można powiedzieć, że to są takie polowe warsztaty przyszłości. Może rodzimi wytwórcy tego typu sprzętu, specjalistycznych kontenerów naprawczych, rozważą stworzenie polskiego odpowiednika tak wyspecjalizowanych mobilnych warsztatów, a w zasadzie fabryk, i wprowadzą je do swojej oferty. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania, zapraszam do komentowania, polubienia i udostępnienia tego i innych filmów na kanale CAD-Blog TV, cadtv.pl. I koniec jest. Chodźmy na kawę.